Үүммүт үтүө күнүнэн бүгүн Татыйына 30 сыла. Ол курдук Мохсоҕолбор олорсот, Сунтаар күөлүгэр Бадакаачкаҕа айаннаатым. Ол курдук 12 чаастан Татыйына 30 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүн аһыллыыта буолар. Олонно тиийэн кэллим. Үрдээх элбэх киһи уонна кэлбиппэр кинигэ сүрэхтэниитэ буола турар этэ. Үрдээх үчүгэйдик кэпсээн, Дааналаах Айсен бүгүҥҥү күнү ыыттылар. Онутун дьүөгэбин Хибиэтэни көрсөн, көрүҥ бу оруобуна биир бинсээги кэппиппит ээ. Хаһан эрэ оттон тус-туспа сылдьаммыт ыламын кэбиспиппитин күлээччибит онтубут бүгүн эмиэ онтубутун кэтэн кэлбиппит диэри. Ону ити күлэ-үөрэ бу көрүҥ дии турабыт ээ. Уонна Бэтэрээннэр, ыраахтан-чугастан ыалдьыттар, үлэһиттэр үрдээҕин өрө көтөҕүллэн, астына дуоһуйа, өрөгөйдөөх үбүлүөйү бэлиэтии сылдьалларын көрөҕүт. Киһи олус элбэх этэ, эҕэрдэ эгэлгэтэ, наһаа үчүгэй эбит. Уонна лотерея оонньонуохтаах, ол лотерея бирииһин көрдөрөбүн, сүрдээх элбэх лотереяҕа бириис турда. Уонна нэһилиэк баһылыга Александр Константинович, Борис Серафимович ыалдьыттаатылар. Бу Татыйыына төрүччүтэ уонна ыччаттара диэн кинигэһэ үрдээ үчүгэйди. Буола эдьиийэ Галина таһаарбыт эбит эп. Уонна олус үчүгэйдик тураммыт Татыйыына өрөгөй ырыатын иһиттибит бүгүн. Ону ыллаатыбыт Хиэн Тиитэп дьүрүлэ эбит. Ону бу олус үчүгэйдик ыллыы турарбытын көрөҕүт. Нина Прокопьевна көрсөн үөрдэ, көттө, эҕэрдэлэстибит уоннатан халгыы 30 сыл иһигэр тугу иһитиспиттэрин, халгыы туох ханнык үлэни өрө тутан үлэлиэхтээхтэрин туһунан онтон үрдээх үчүгэй иһитиннэрии оҥордо уонна сүрдээх элбэх наҕараадалары көрөҕүт, эҕэрдэ суруктары, махтал суруктары бу барыта оттон бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ хаһаайыттарын булуохтара. Уонна супер приз бу үрдээх үчүгэй матаһыыкыл. Эп ону лотереяны биэс мөһөккө атылаабыттара. Онно эми биири ылан холонон уктум. Хайаһар дьэ ыраахтан ытык-мааны ыалдьыт Александр Константинович баара уонна бу Нина Прокопьевна аттыгар олороммут эрэ эргэстэһэ кэпсэтэ үрдээх үчүгэй тэрээһиҥҥэ ыалдьыттыы сылдьабын эһэп Борис Серафимович улуус дьаһалтатыттан наҕараада арааһын туттарда уонна Эдуард Егорович Нина Прокопьевнаҕа 75 сааһынан өрөгөйдөөх тэрилтэтин үбүлүөйүнэн Һунтаар нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо үрдүк аатылла. Кини улуус бочуоттааҕа эбит, онтон бу нэһилиэккэ эмиэ бочуоттаах үрдүк аатылла. Ньурбалар кэлэн истиҥник эҕэрдэлээтилэр. Ону кытта бу дьүөгэ кыргыттара, бэтэрээннэр үрдээх үчүгэй үрүҥ көмүс түөскэ кэтэр киэргэли бэлэх уунан долгуттулар. Онтон бииргэ үөрэммит кылааһынньыктара, ону кытта тоҕуһунтан тахсыбыт учууталлара Кэбээйиттэн кэлэн үрдээх үчүгэй истиҥ эҕэрдэлээн тиэрдэн бу маннык дьэрэкээн хартыынан бэлэх ууннулар. Онтон мин эмиэ үрдүк ыанаҕа тахсаммын истиҥ эҕэрдэбин этэн, бэлэхпин туттардым. Салгыы хаартыскаҕа түстүбүт, Хиэй уола кэлбит, үрдээх үчүгэй Сылаас салыгын диэн үлэ киһитигэр анаабыт ырыатын бэлэх уунна, бары астына дуоһуйа үҥкүүлээн, уонна үрдээх үчүгэйдик оттон кыратык тымныы оҕус этэ хата ити Һунтаар миигин ыҥырар диэн ырыатыгар дьэ тураммыт эрэ күүскэ үҥкүүлээбиппит ээ. Бу наһаа үчүгэй. Бу астына дуоһуйа үҥкүүлүү сылдьарбытын көрөҕүт. Кыргыттар атай наһаа үчүгэйдик үҥкүүлүүллэр. Салгыы буоллаҕына эбиэккэ чалбараҥ бэлэмнэммит этэ эһэп үрдээх үчүгэй сандалы. Ол курдук ас амтаннааҕа мааныта элбэҕэ манна баар этэ. Ис миинэ кытта баар этэ, ыһыаҕа санатар дии. Ол кэмҥэ оттон түһүлгэлэри кэрийэн, бу тэрилтэлэр, халаалар бэйэлэрэ эмиэ араас омук бу туохтарын диэххэбий, култуураларын көрдөрдүлэр. Ол курдук бу Һунтаар нэһилиэгин маҕаһыыннара үрдээх үчүгэйдик нуучча норуота буолан туралларын көрөҕүт частушкалаан. Үлэһиттэртэн эҕэрдэ, үтүө тылларын анаатылар. Бары олус үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр. Салгыы буоллаҕына Татыйына түмэлэ диэн баар эбит дьэ. Манна буоллаҕына хаҕалааһын, халҕааһын, Ааспыт, кэлэр бу үтүө түгэннэри сырдатар, ону кытта бу хахалар диэн бэтэрээннэр бэлэмнэммиттэрдэ. Кулуһуҥҥа наһаа үчүгэй үүттээх чэй, миин, эт миинэ астыкка боһотуран көрөҕүт эп. Уонна бу ньурбалар кэрэчээнэ кыргыттар үҥкүүлээн, уоннаттан туруу үлэһиттэр эҕэрдэлээн бу маннык көрсөллөрүн көрөҕүт. Салгыы оттон бу аһаҕас халлаан анныгар үрдээ үчүгэй салгыҥҥа айылҕаҕа олороммут, чэйдии олоробут бэтэрээннэр үрдээ үчүгэй ырыа айбыттар этэ. Алта куплеттаах диэтэ дии. Аһаа. Бу буоллаҕына тохто ханныктар этэй буряттар аһаа дьэрэ буряттарга бу буоллаҕына базалар эп үрдээ үчүгэйдик бу эҕэрдэлии турарларын көрөҕүт, үҥкүүлээн ылаллар, астарын көрдөрөллөр, культураларын кэпсииллэр. Дьэ уонна бип-минньигэс туорду чүмэчи үрүллэн баҕа санаа этилиннэ. Хаартыскаҕа түстүбүт, Любалыын, Хибиэтэлиин, блогердар диэн тиэмэннэ уонна дьүүллүһүбэ буоллубут эп түһүлгэни көрүүгэ. Онуттан ыннараа өттүн көрөн баран аны бу өттүгэр баран иһэбит эп. Ол курдук бу манна оттон буряттар эмиэ үрдээх үчүгэйдик көрдөрбүттэрэ, нууччалар эмиэ көрдөрбүттэрэ. Онтон бу Августина Трифонова олус үчүгэйдик бэтэрээннэр хахалар буоланнар көрсүбүттэрэ. Онтон бу манна производственниктар диэххэ баттанаа үчүгэйдик бу Чечня омук буоланнар бу үҥкүүлүү сылдьалларын көрө түрдээх үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр. Оҕолорго анаан ботуут баара астына дуоһуйа сынньаннылар быһыылаах уонна бу кэннэ түһүлгэ кэнтэн аны хас биирдии халаа бу үҥкүү күрэһигэр кытынна һэ бу ньурбалар сылдьаллар. Бу манна буоллаҕына базалар диэн буолар һэ. Алгыы корн холт оонньуута буолла сыыһаҥардым быһыылаах баҕар һэ Олонно төрдүс миэстэ буолан хааллым. Төрдү түөрт очкону ыламмын. Онтон кыыскыт атаҕын таҥаһын уларыттан, атастаһан накаас да эстафета уруттардым команда оҥорон таһаардым. Һааска икки уолаттарынаан Хардаана уонна Һааска ити кэргэнэ буоламмыт бу кытынныбыт сөп. Уопсайа биэс команда баара. Олох анаабытын түһэрбэккэ, үрдээх үчүгэйдик оттон кытынныбыт. Ол курдук бастакы түһүмэххэ бу үүрэн иһэрбин көрөҕүт. Эп ото хас биирдии түһүмэххэ иккис, үһүс миэстэ буолаһыртыбыт эп. Командабыт олус үчүгэй. Бу дөһүрдээхтэрбит да. Эп уонна буоллаҕына айаан массыынаны ыла кэлэн баран бу биир хамаандаҕа эмиэ кытын диэммит киллэрэммит сүүрэ сылдьарын көрөҕүт уонна доҕоттор биһиги хамаанда сулус Сунтаар как небе сулус иккис үрдэли ыламмыт үрдээ үчүгэй балаакка бириистэннибит Бэтти хамаанда уппу баар бэттэ бэттэ уонна ырыа ыллыгынан кэрэ кэнсиэрт бэйэлэрин бу күүстэринэн тэриллэн Даана Айсен ыллаан астына дуоһуйа аны лотереяҕа олоробут ол курдук лотереяҕа оттон үрдээх элбэх бириис турбутун һүүйдүлэр бааттаах дьоннор уонна астына дуоһуйа ыллаатыбыт Ол кэнниттэн супер призка кэллибит дьэрэ көрүөххэ. Нон хеттон бес кимиэхэ баарый? Ол Тарбыйаҕа сиийэн ылла. Төс 487 Тарбыйах сиидэ. 487! Саата триллионов курдук оҕолло. Ол 86! Уол оҕото! Телевизор хаһаайына тиийэн кэллэ. Яра аппыт уолгут ким диэний? Бес киһи таххан турар. 380 Москвич, походу. Дьэ ити курдук, хаҕаланыаҕыттан бүтүөр диэри астына дуоһуйа сынньанан, Татыйына 30 сылын бэлиэтээн, урукку кэмҥэ тэрээһиҥҥэ күүс-көмө буолар буоллахпына, быйыл ыалдьыт быһыытынан сылдьаммын, дьүөгэбинээн бу курдук үҥкүүлүү өрө көтөҕүллэ. Биһиги доҕордоспуппут эмиэ 30 сыл доҕоттор.